Ha, sebelum tu jangan lupa subscribe guys. Faris Edit Viral TV. Ginilah Pakcik. Sayo nasihatke Pakcik, keno lebih tanggungjawab, lebih tegah Pakcik. Pakcik, anok di depe kito yang cari Pakcik. Belake kito. Ish, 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 ish. Ya, Pakcik. Ya. So lagi nak royak. Kalu Pakcik tahu dengan sapo dio tubik Pakcik dio, tolonglah Pakcik pisohke Pakcik. Yang kito ni buke buleh pakai. Oh, barok. Kalu gitu kak, Pokcik keno kelik dulu lah. Tapi Pokcik lo ni jare jupo budok-budok mudo supo puok mu ni. Oh, bagus, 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 bagus. Pokcik kelik dulu dah. Lepah tu, jange lupo lah bayar air Pokcik. Pokcik nok balik. Pokcik nok balik jupo anok tino Pokcik ko? Oh. Ding tak didi, ding tak didi. Ding tak didi. Ding tak didi. Mama, mama. Mama. Dia pula, dia pula. Yuji. Yuji. Dah depan, depan, depan. Yuji. Yuji dada ni. Aduh. Jangan, jangan, jangan gitu. Aduh, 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 aduh. Aduh. Apa? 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 Nende, nende, nende. Nende. Nak make dorayaki ni. Dorayaki. Aloh, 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 aloh lah, yah weh. Sede ko weh tengok cerito Doraemon ko wak ni. Alah, abe tak siap ko, ko ya be. Oloh, carilah be. Ya. Eh, cia dah tercoi mulut dah. Nak cari mano dorayaki ya? Carilah kat Tokyo ko, DIY ko. DIY ya? Tengok kaki. Allah, nende pulok ya. Bola ni bola, betul ni bola. Gila. Kalu model ni ni, abe duk beraso nurung abe doh ni ya. Nurung dada. Beri main bola. Oh. Minta-minta lah anok nombor 2 ni. Ya eh. Buleh hok jate deh. Insya-Allah, abe. Buleh sepase doh. Oh. Hok tino ado doh. Nok jate pulok. Abe, abe, abe. Ya, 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 ya. Apo ya? Apo? Apo ya? Suruh pelik ke ni, abe. Aduh. Nok beranok doh ko ya? Eh, sini, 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 sini. Aduh. Mai, mai, mai. Aduh, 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 aduh. Anak, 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 tengok, anak. Mai, mai, mai. Aduh, aduh, aduh. Mai, aduh. Aduh, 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 aduh. Baik, baik, baik. Aduh, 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 baik, baik, baik. Uncle, เจ้าฟ้าใต้ mok? Semok? Oh, memanglah semok. Ni ke kawase kebun dusun uncle. Buke, uncle. Ha. Aku uncle duk neng gapo? Oh. Gini, hok sebenarnyo uncle ni duk menung pasal teringat ke arwah isteri uncle. Sebabnyo baru-baru ni uncle ado jupo dengan seore perempue. Namo dio, ha, namo dio Maria. Maria? Maria hok alih kiri tu, tahi lalak. Ha, Maria hok tahi lalak alih kiri tu. Sebabnyo uncle tengok muko dio tu seirah-irah dengan arwah isteri uncle. Hok tu yang wak uncle duk nengung, duk mikir, duk ingat ke arwah lo ni. Eh, dek eh. Hong mari ni, mari dari mano? Oh, hong tadi mari ngan Sengaing. Pasar Bendera. Ah, bagus, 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 bagus. Bagus. Walaupun hong ni buke ore Melayu, tapi hong telah mempertabak ke Jalur Gemilang. Bagus, bagus. Uncle cukup bangga dengan hong. Wah, bagus, bagus, bagus. Kito ke satu Malaysia. Ah, ya, ya, ya. Cuma ada satu. Ya, ya. Eh, Mek, puan royak tadi deh. Puan fikir tadi lah. Wah, okey, okey, okey. Anje, Anje. Boleh dak saya nak tengok gambar ayah Anje? Oh. Apa mesti tengok gambar? Si jupo ke belakang ni. Mu takut? Dah, dah. Boleh dah, boleh dah. Tunjuk-tunjuk lah, cik. Tunjuk-tunjuk lah. Tengok, tengok. Tunjuk je lah. Ni lah gambar dia. Mek, Mek, Mek. Eh. Mek, bentar, Mek. Tak apa. Eh? Oi, semak nak mapuh. Ui, semak, ui. Kacaknya. Pakatai. Lah ni ayah kita orang. Wah. Semak, man. Semak, semak, semak. Anak dia lah. Wah. Patut macam comel. Kejap, eh. Tapi kito jange royak ko Sek yo bahawo kito doh jupo ayoh dio maring. Dan kito jange royak jugo ko Sek yo bahawo kito doh bodo ayoh dio maring. Oh. Biar rahsio, rahsio. Rahsio, rahsio. Hei, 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 hei. Kito ore tok sangko pok cik yang semak lagu ni dan kito ore tigo ore ni ake dimenantuke oleh manusio paling kayo. Ya. Kalau kayo, semak lah tu. Ya. Allah ya Tuhanku, makbulkanlah jodoh-jodoh kami semua supaya kito ore boleh menantu ore kayo. Amin. Eh, manolah anok tino aku ni? Cakak cari doh. Puah doh aku duk ita ni. Asal male takdok, asal male hile. Hei, cari mano pulok? Ado ore nu, tanyo kok nu eh. Takut-takut dio tahu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, eh. Gini. Hok sebenarnyo pok cik mari ni nok cari anok pok cik. Budok-budok lo ni tok tahulah. Asal male sajo hile. Asal gelak sajo takdok. Hai, takdok napok tu be kito tu be. Kato doh pok cik duk cari ni. Hai, pasal dio tu be, budok jame lo ni tu be. Tok supo dulu tu be dio. Kalu gitu tak apolah. Ha, bere, bere. Tera cari kok kawase lain. Bere, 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 bere. Bere, bere, bere. Waalaikumsalam, be. Ye. Abe mari jupo nge ye ni, abe nok mitok tulung denge pendapak ye lah. Lagu mano caronyo abe nok buak denge anok-anok tino abe. Lo ni napoknyo ligak bena tu pok-pok dio tu. Abe, pasal dio doh lah anok tino lo ni buke supo zame dulu. Dulu main seluk, lo ni zame TikTok. Zame IG. Allah, ye raso biasolah anok tino abe tu. Tok pun gini abe. Ha ni. Ibarat kato ni magic spray ni. Tok dengar kato sangat ni, Kak Long, Kak Ngoh, Kak Su. Habih spray dio kalu buleh spray. Ye gak, pelik-pelik selalu, ye. Magic spray ni, ye, utuk nate denge semuk, nyamuk, lipah. Buke utuk anok tino abe, ye gak gamuk. Dok abe, namo dio pun magic spray. Kalu lah dio buleh spray kok degil-degil tu, kito spray sebelum tubik tu likung. Garanti takdok ore jate nok main ngaca dio. Garanti, garanti. Spray gak nyokoh anok jate tino abe gak lagu mano? Nyamuk pun mapu. Nok sembih ko ni. Keno magic spray ni, oh, mapu anok tino buke dio. Tok pun, ye pun spray tepi ye tu baru abe dio jauh. Ah, pulok. Tu buke ayoh Yuji? Ayoh Anja. Ayoh Anja mu tu. Ha, iyo lah ni. Sebeloh dio tu tino tu. Oh, aloh ko anok tino lare tubik nge jate. Mu duduk keda make lagu ni, ado tino sebeloh. Ngorak tak apo pulok. Lo ni kito nok gapo? Okey, sekare ni mu ambik gambar, kito tunjuk ko Aime, kito buktike ko anok tino dio bahawo ayoh dio pun meme gelenya jugo. Ambik, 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 ambik. Rapak lagi, zoom, zoom. Okey, jom, eh. Jom kito balik. Siap. Meh! Meh! Ilak, ilak, ilak. Asyik betul sini, Meh. Eh, explain cerito dio. Okey, okey, okey. Aku ado bendo nok royak ko mu ni, Meh. Tadi tengoh hari maso aku gi peke, aku ado nok cari bare sikit nge Zumi. Okey. Mu tahu kito ore napok gapo? Kito ore napok ayoh Yuji ni, ayoh gewe sek-sek mu ni. Yo, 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 yo. Tubik denge tino di keda make. Ha, tapi buke setakak tu jah, aku napok iyo mesro-mesro, napok iyo duk pege-pege bare, duk kongsi-kongsi, aku tok tahu gapo mace spray seremuk gitu. Okey, kato time biaso dok lebih. Aku yakin tu meme lebih. Nah. Mu bayangke ayoh dio maroh kito gewe lare tubik gitu gini. Mu tengok sekali dio tubik nge jando ko gapo aku tok tahu. Itulah aku meme dulu-dulu tengok muko ayoh dio, aku tok cayo. Muko ayoh dio tu muko gelinya. Boyo. Boyo. Boyo baco. Boyo baco. Jadi aku raso kito keno royak ko tino-tino kito bahawo ayoh dio pun gelinya. Dok, lo ni tino tu come ko dok? Zoom ni ado ambik gambar. Ha, mujur moyak. Ha. Sebentar, sebentar. Oh, tubik, tubik, tubik. Tunjuk WhatsApp ko dulu. Gambar cik aku. Gambar cik. Tengok gambar cik aku nak boleh. Mana ni? Eh? Nah. Ha, gelinya ke? Nampak mace jando-jando gelinya gitu. Betul lah ni, tino gelinya ni. Betul lah. Buke come sangat. Tok come. Tok come. Ni mok aku ni, gilo mok aku ni. Serius, eh? Mok aku ni gilo. Tok samo yo. Lepah tu mok mu wak gapo denge ayoh dio? Aku tok tahu. Oi, buat gapo tu? Tak dok gapo lah, susoh-susoh pulo. Aduh. Mari mano ni? Mari mano? Mari mano, Mi? Kedah, Kedah, Kedah. Kedah, Kedah. Minum air dulu. Terima kasih, Mak. Eh, Mak sekali lah. Tak minum ke? Tak apa, minum, minum. Makcik mari daripado mano? Mari pasar tadi. Oh, yo ko? Eh, mari mano lagi? Tak dok, tadi tengoh hari gi bandar, lepah tu kelik, guling-guling-guling, pakai baju, mari sini. Oh, yo ko? Lamo tok jupo Ime kan? Yalah, sila, sila tu. Air sajo tu deh. Oh, tak apa, tak apa. Oh, sedapnyo, hai. Sedap air makcik. Pandai, pandai. Langkar lah, saya, saya. Langkar, langkar, langkar. Nanti ambil gapo batuk dulu. Eh, susoh-susoh yo. Tak apolah, Mak, aku wak seku jepuk tu belako deh. Lagi mano? Nah. Weh. Eh, mace mano dio tu? Weh. Ni tengok, supo ko dok aku? Kalu mok mu kena rapak denge ayoh tino kito, aku raso masaloh kito nok nikoh nge dio ko susoh. Masaloh besar ni. Besar ni masaloh ni. Ko susoh. Susoh. Apo susohnyo? Ayoh dio tok wi kito tigo ore gewe nge anok dio. Kalu ayoh dio pese ko mok mu, suruh cari tahu sapo yo gewe kito. Tok kenapo? Aduh, masaloh dulu. Dah ni tok buat kan ni? Aku tok tahu. Aku raso kito tok payoh royak lagi kot gambar tu. Gambar tu delete je lah. Delete? Eh, Mak boleh cerito gilo, Mak aku. Eh, kau delete, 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 delete. Cinta, apakah itu cinta? Bertanya tanpa sengaja. Cinta berkobar.